Инусилов Басир МухӀаммадович гьавуна 1924-абилеб соналъ Хунзахъ районалъул НекӀсияб ТӀануси росулъ. 16 сон барав гӀолохъанчи гьев вачӀана театралде. Гьев кьурдулаан, къалеб бухулаан. Жиндихъе кьурал ролал хӀалаан. Гъира букӀана Басирил театралъ хӀалтӀизе. 1943-абилеб соналъ Басир ахӀула Советияб армиялде. Армиялда хъулухъ гьабулеб мехалъги, армиялъул гьунарчагӀазда гьоркьов гьезул концертазда гӀахьаллъулаан. Армиялдаса тӀадвуссиндал Басир тӀадвуссана театралде. Гьев тӀубанго гъорлъ лъугьана театралъул гӀумруялде. Гьес хӀана батӀи-батӀиял ролал. ГьитӀинал рукӀа, кӀудиял рукӀа, букӀине кколеб даражаялда хӀалаан. Гьесул гъира-шавкъ бихьун, 1955-абилеб соналъ режиссер Жапаридица Басир Инусиловасе босана хасабун «Отелло» абулеб Шекспирил трагедия. Гьесде муна рокъон. Ва щиб гьабилеб лъаларго вукӀун хо жинда гудри. Ягал гурищ гъо? ХӀалихьалъи. ХӀалихьалъи бичӀчӀана маха, гьелдаса хадур гъо жо, гьал болъабаз гидулаан. ХъахӀилъун вукӀуна гьав Отелло хӀалеб мехалъ. Живго лага-черхалъ кӀудияв гьечӀев Басирица кинде Отеллол роль хӀалаян рукӀана киналго балагьун чӀун. Амма гьес гьеб роль букӀине кколеб даражаялда хӀана. Отелло хӀазе ккани къварагӀуна гӀемераб къуватги, гӀемерал къвакӀарал нервалги, лъикӀаб гьаракьги. Басирил гьеб кинабго букӀана. Гьеб кинабго дандеги бакӀарун, букӀине кколеб даражаялда хӀана Басирица Отеллол роль. Театроведазги, магӀарул театралъухъ балагьулезги кӀудияб къиммат кьуна Басирие. Гьединго лъикӀаб даражаялда Басирица хӀана Эзоп. Гъо гӀадин щуниги хӀалтӀулев вукӀинчӀин ккол дида. Гъосул тӀокӀаб батӀияб пикраби рукӀунароан. Спектакль цеве дов кулисалда нахъеги ун, дова цӀалулев, дова репетиция гьавулев вукӀуна гъо. Гьанже дир гӀакълу гьечӀолъи букӀун батила, дица гъодин жо гьабиланищха, аскӀовеги ун, махсаро гьавун кӀалъан. Дацилияс, дацилияс, даци квалквал гьавуге, цо дагьаб хадуяна. Дунго кӀалъала дуда. Гьеле гьедигӀанги кутакалда жиндаго тӀад. Гоголь хваралдаса 100 сон тӀубаялда бан, магӀарул театралъ репертуаралде босана Гоголил «Ригьин» абулеб спектакль. Гьениб Басирица хӀана яичницал роль. ХӀажи Заловас хъвараб «ХӀасратай кочӀохъан» абураб спектакльалда Басирица хӀана наиб АхӀмадил роль. Спектакльалда ГӀанхил Маринил кӀал букъула наибасул хӀукмуялда рекъон. 1960-абилеб соналъ Москваялда тӀобитӀулеб букӀараб Дагъистаналъул литератураялъул ва искусствоялъул декадаялда магӀарул театралъ бихьизабуна Расул ХӀамзатовас хъвараб «МагӀарулай» абураб спектакль. Гьениб Басирица хӀана ГӀалил роль. Гьев мустахӀикълъана РСФСР-алъул мустахӀикъав артист абураб цӀаралъе. Басирил рахъалъан лъикӀаб гуреб батӀияб рагӀи абулев чи дида театралда ватичӀо. БитӀун гӀумруялъулги творчествоялъулги завал бугеб мехалъ, Басир къадаралде щвана нагагьаб балагьалдалъун. Гьесул букӀана 99 сон. Аллагьас мунагьал чураги Басирил.